Watui phaya nobar phaya hinei chajak laya takai nobar bai watui bai ri tongkha hingkai khokpa kirima singja ya siyakara buhang rok bai thebe ke yango ge dog ni ko khaye hingkai ang sadar to nokhor maliya hana geri ko wai nobar bai watui bai mar ke thai bata bukai nai nei kia watui sek dara suni nok baye tin nogoro uri phaibe kya hingkai sinogo hingkai mo nok baye rungri di phaibe kya dangha dara nok ni mani rok hingkai nogo thangna gena phun bo battery kwrwi katini khai watui sek hingkai mo dara ni nok baye ursaki phebe kya jotono sap kai obo dai phaje sing oro tang naile nok bising thangei dai mo bai thumai kya kerang kurung thei nok thei wati nok thumale wati ke sari kata wati dongkho dai mo muti khema nasinai dai komo bai thumai kya yang nok bising tak khamnani moton liya lama kwri kha hingkai sing nai mangla kha nok bising tang noi si thumai kya jotono baye kerang kurung thei Eme kamu ke nok ketal tangmani mo nok kesampa, engkai habna moton lama kiri kya, mani rok guri tongbai kai ko nok nungbai kena, ini nok malik mo kai, mutai rok guri hebe kya, sap kai, engkai watasi, asuk dini satung tung goi ini, satung namang du sileman dini kai nobar wai wati kai mareng kha, engkai mo jotono sit samai kai ko. Nok khai mar ke kerang kurung khaye bisna rok ngai te kini tai tongno moton dik thapong ni joton man rok sikhamai kya ordek manai meter box rok ka khamai kya current ni ngai singyang gandi nok dik rok khamna na kya mo yang bisna rok ko muting khamai kya ko muting khai mai rok sikhamai kya yang gas rok bai thamai kya kereng korong khai nok malik bo nok krei dukano thangjak dukan thangsin hingke yang nok khai nobor phai bai tong hata hingkai khalik rok korong muting tongbai kya sibai sap kai